القرطبي كاتوريس كازاو: وقد كان السلف الأول لا يقولون بنفي الجهة ولا ينطقون بذلك، بل نطقوا هم والكافة بإثباتها لله. جهة говорит утверждали, в сторону утверждали, которую вы куфром считаете, салафы говорят, بل نطقهم والكافة говорит بإثباتها لله. И Это почему обманываешь что ученого? подожди. И почему сейчас обманываешь ученого? Ты лжец. Покажи, где Почему я ты соврал? обманываешь? Показать тебе это. Ты. Там, где именно ты прочитал, переводи. Вот. Вот смотри. وقد كان السلف الأول первые поколения السلف الأول لا يقولون بنفي الجهة не отрицали, не говорили отрицая сторону ولا ينطقون بذلك и не говорили об этом بل نطقوا они сказали هم سلف الصالح والكافة и все остальные بإثباتها لله بإثباتها то есть بإثبات الجهة لله سبحانه وتعالى كما نطق كتابه وأخبرت به رسله ولم ينكر أحد من السلف الصالح أنه استوى على عرشه حقيقة بكوالا في смысле